skot á vítalínu. Já. Ori. Arthur Ori, vel gert. Vel gert í Ori, hann að koma sterkur inn hérna. Já, og flott. Inn á Ori. Flæði og svo, já, já, vel gert. Vel gert flott. Hjá Arthur Bjarki. Hvernig búið að vera að dæma í kvöld? Engin spurning, en ekki að dæmt. Nei. Hannes með góða hreyfingu og það klikkað. Vel gert. Og Ori með frábært, frábært frákast. Frábært bara þetta. Það erfitt hjá Skallagrím og Val. En leikurinn hér í Sengarhöllinu komin að stað og stólaðurinn með boltan. Það spurning, hvernig bregðast við þetta leiklið hjá Ísrael Martin? Þannig að Thomas með frákastu. Erfitt skot hjá Kristni. Já, þetta var ekki, hann var ekki jafnvægi, sáum það. Já, vel gert hjá Hauki Óskarssyni. Já, stelur honum, Arturbergi Húral. Fín sending þarna og Hilmar klárar þetta og kemur á Hauki. Já, já, maður hefur séð svona skot á bjelisæðingum. Erum samt ekki að hvetja til þess að hann mændi þar. Ég hérna, held að neginn og frábær sending. Já, já, vel gert. Góð vörð hjá Ori, bæti fyrir tryggjastæðaskoti og ná frakostinu Hilmar. Meða við. Þannig. Góð vörð hjá Haukonum, Axel með boltan reyna að komast fram hjá Ori. Nei, Dino.